Aziya Strait of Hormuz ottu ze sular mazé ekkán jaáñs soler tel loiyóre, é sular mazé telor jaáñs yían Strait of Hormuz bái zintú Irane fot dahá diyé íntu nazar. Tói yían za cúru dóijje dé hontú Umanor rasta bái, yáni zintú Amerikaye fot dahá der íntu zaddiya. É sular mazé telor jaáñs yíanor uore bodda bumbari óiye. Bumbari óiye dé íba uottú goijjé dé no. Doriyar tole Iranor ze hodún ofíciyal ókkole maáin ókkol buwá goráiye íin fúçiyóre buth yían lussán óiye dé yá. Yár fore Irakor zekkán thoón asé Irbil, yíanor mazé yó bodda bumbari óiye. É bumbari íba drunor modot loiyóre óiye eén hoitó sar. Tói yá lotíyore Amerikar de CIA, oinno oinno ze hodún Irakor mazé intelligence asé, ítara research gorér. E drone attack ibá Iranor torfóttu yó no eén hoitó sar. Tóile hon torfóttu óiye yían becá-becí research gorér. Tóile ar torfóttu añára dekídde Irbil hoiyóre thoónor mazé ze eggúa drone attack óiye, íbar zoriya becá-becí cisbís ókkol lussán óiye. Tóile ar torfóttu añára yíano dekídde Iran ar de US or mazé negotiationor hotá soler, cántir hotá soler. Tóile ehónor report motafek añára yían dekídde Iranor ze eggúa spokesperson asé, Ismail Bagai, ibáye hoitó sádde ki hoó, añáráre te Amerikaye cántir hotá aijjó foijjonto no di fara, añárar de Amerikar mazé honó cántir hotá noór, tóile ammatta Amerikaye tóile cántir hotá hoór hoiyóre kiyólla hotá supply gorér, yían loiyóre Irane hoitó sádde ki, spokespersone hoitó sádde ki, tóile Amerikar bútore hámaha honókkan moksús asé. Amerikaye duniyaire hoitó sádde ki, añárar de Iranor mazé cántir deal soler, cántir hotá soler. Ar dhákottu añára Irani ókkole honókkan message no fai. Yín aziyar hotá ódde yá, aziyar. Giyé de haliyar gín no. Tóile eén óile Amerikar dilor mazé honókkan kut asé eén hoitó sar. Cúkuriya, aziyar video eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.